Nóair a scaoileann tú aon rud aon áit domhan titeann sé díreach síos. Tá a domhan a tharraingt go dtí an nóir. Sí imtharraingt an tanam a chuireann muid ar an fórsa seo. Tá imtharraingt an idir aon gá rud. Ach ní tugadh muid faoi deara é go dtí go bhfuil na rudaí an-mhór cosúil leis an domhan. Sé Isaac Newton a rinne an chéad cúrsaíocht ar an imtharraingt. Bhí sé ina thí faoi chrán nó t-Úll ar a gceann. Déir an scéal go thit sé gach rud ar an bpointe sin. Thuig sé go tharraing an domhan an úll síos chuig an talamh. Thuig sé go mbíonn an domhan ag tharraingt an gealach chun í a ghuinneáil ar cuairt timpeall an domhan. Thuig sé go mbíonn an ghrian ag tharraingt ar na bpláinéid ar fad chun iad a choinneáil ar cuairt timpeall orthu. Is féidir an imtharraingt a thaispeáint go éascacht. Caithfeann rud a bheith cotham nó bé an bua ag an imtharraingt. Agus tuitim muid. Maithú Isaac Newton.